Nyan ayah, awak nyang jaga nyoe. Jadi, watèe kamoe geutanyoe ngon Almarhum Wali, gobnyan na turun di sini, nak cok. Di Wali, na geudesain saboh komplek, komplek kubu. Nyoe dapet nyoe pahlawan revolusi Aceh. Ya kan? Jadi desain nyang bak Wali nyan cok. Beuna sampai tempat seumayang. Bak Wawan Wali, ya? Wawan desain. Wawan. Jadi, bèk dilèe-dilèe beugöt. Jadi, oleh keluarga ka geujok tanoh dikeue kan? Ya kan? Jadi, beulang nyang dikeue. Ka siap. Jadi, ureueng jih meunyoe tapeugah ureueng jih masak lagak. Karena meunyoe tapeugah jih, Wali kan almarhum ka geuturi lé ureueng dunia kan. Jadi, siga-siga awak dunia teuka ikan pak Jepang kan. Dan memang kewajiban geutanyoe. Memang mandum syahid. Pejuang mandum. Di ureueng Jadi, Abu, setiap kali desain atau ada ide yang apa ya? Sayang, tanoh hana masalah lé sebenarnya kan.